Ahí no sé si se alcanza a ver, pero lo que hice fue pegarlo con este tipo de pegamento. Eh, ya vieron cómo hice el agujerito que sobresalió hacia acá. Miren, ahí se alcanzan a ver los tres que son los que vamos a necesitar. Y ahí quedó ya bien pegado, miren. De hecho ahí ya le puedo presionar y no pasa nada. Así sí quedó macizo. Entonces ya nomás sería de